Nyadi selama betemu baru ba ruai channel Panggau Libau. Nyadi sekali tu kita begulai enggau aku baru neh nya Tuan Raja tauka Bujang Pegari ba cherita nyetu tepung belah kitai tampung ke 42. Au. Emm pagi nya mupuk meh meregi apai iya ngumbang enggau mensan duai bejalai ngelawa rumah panjai ke betuai Guru Janting. Au laban sida ke enda seperabung agi duai. Sida sigi sengaja tumu pagi nya. Au tumu pagi sekali sida mupuk ke laban enggai ke orang legi nyu majak mayuh udah ba sebelah ruai enggau kaki lima dia melegi ti orang meda sida tiga betangkan tangkan bejalai legi duai udah tentu orang mayuh tai tanya legi. Nya utai ko. Pikir ngumbang nya dua ai. Enda berasai sida ke bejalai ne tadi sida tiga pan lalu nuntung ga ba pala tangga sida tuai rumah guru janting dia. Maya nya sigi benung iya maya sida ke dara dara nurun nyawa kai. Au nyadi maya nya mega endo sebi baru ka nurun kai gin ne tadi wai ka nurun ari pala tangga nya ba mua kaki lima dia. Dia lalu besatu. Tu enggau sida tiga ke baru datai nuntung pala tangga dia tu ai. Apu bisi temuai tu tadi pia. Kita enta tadi pia tuai lalu meh niki kitu lalu. Pia ku anu sebi weh ngelalu ke sida tiga tadi tu weh lalu enda nyadi je ke nurun tadi laban ngelak ke sida tiga niki dulu deh. Amm au menu ni apai nuan bisi dia. Pia ku tanya ngumbang weh. Meregi ngumensan lalu limpang masu kaki seduai ba kaki lima dia laban ke udah bisi sedia ke sida guru janting siti alai endur masu kaki au enti bala temuai bisi datai. Nyadi bisi siti tajau nya wai besai au tajau ne tadi sauk ke sirai ai engkah ke sirai ai lalu engkah sida pengawa ai. Au barang sapa orang ke temuai tauka bisi lalu ke rumah seria enti sebedau masuk ke rumah ne tadi sigi dia belama au bebasu kaki tu ai. uhh Bisi tuai tumu apai dani tadi din iya duduk ba dapur din iya benung nginsap nunga indai gawa nyedia ke pemakai pagi. Pia ku sebi wai ngelalu ke sida iya. Ninga pia sida tiga penelu tama ga ke bilik kin. Nyadi sida meregi seduai mensan enda dibai apai duduk beruai dia. Au enti ngelama tu enti temuai sigi duduk beruai dia dulu sida iya wai baru tama ke bilik ne pia iya wai. Tang laban sida tu ke bisi utai dikerandau berat amai nya kebuah sida. Enggai didinga orang dulu randau sida nya lagi laban utai bukai laban utai bedau nyadi deh weh enggai ke sida pechuma ga malu pemau utai ti tuku ke sida nya lagi enda mujur apan nama semua deh. Pia ka atur ke pengawa pejalai sida tiga dibai apai dayang ngumbang tu ai. Sebi lalu nyau ga nyua kai gin dititih ke bala ulun ne tadi. Datai bemua pintu bilik besai dia, dia sida tiga pan lalu besatu pega enggau bala ulun gulu janting ti iku da agi indu deka benung pansut keruai kin nitih ke endo sebi nurun nyawa. Meda bisi temuai dia sida tiga ulun tadi pan lalu ngelalu ke sida tiga ka ke dapur kin. Nyadi indai sebi laban ke benung gawa ba dapur dia duai. Tak seninjik bendar ga lalu tepeda ke sida tiga degi-degi ba bilik besai dia. Au nyadi uhh taja pan guru janting tu tadi duai tuai rumah sida iya dia lalu pia mega uhh orang ke sigi bekuasa duai taja pan iya bisi ulun au uhh indai indai sebi tu tadi sigi sengaja. Sengaja deka ngasuh sebi tu tadi nulung bala ulun nya gawa. Au kebuah pia iya tu tadi deka ngajar sebi nya apan nama semua laban enggai ke pegila enti sebi nya udah belaki enggai ke iya enda nemu ngereja pengawa ba rumah. Ba baka nya tadi au nya kita ninga sebi tu enggau orang nyawa au pia mega enggau orang berapi meh nya tadi ambi ke nemu ngereja pengawa ba rumah. Au. Meda te bisi orang bediri tengah ruai eh tengah bilik tadi indai sebi indai sebi palu sigi ngelala tadi. Apu nama nya bakal sida tuai rumah ngumbang apai endu. Tak baka wat meregi enggau igat mensan nyin. Pia ku indai sebi wai bejaku madah ngagai laki iya ke benung dugau-dugau nyanih ba tiang dapur dia sambil nginsap. Aaa ninga bini ita madah ke bisi tuai rumah ngumbang bisi datai pagi nya dia aaa kati ne menya guru janting parlu berumban angkat lalu malik ke bilik besai kin. Sekali iya meda, tak amai-amai tuai rumah ngumbang enggau dua iku anak lelaki iya benung degi-degi ba bilik besai din. Apuh, jampat ke indai endo lalu neh kai kupi enggau pemakai sida tiga nya legi. Pia ku guru janting weh bejaku sambil madah ngagai bini iya lalu nyau ga sambil nyingkang kaki ke bilik besai kin ngelawa sida tiga din. Ko jerita aki ku suba duai ke nusi ke aku jerita tu. Laban ke guru janting tu suba duai besai weh ukai bula bula besai tubuh iya. Kitai ga nemu neh iya ga chukup negap. Tinggi gagi. Rangkal seduai iya sida iya tiga ngumbang enggau igat meregi ka ko kurang lebih ko niang aki ke nusi suba wai. Aku tu agi ingat taja pan agi bebiak de. Aaa laban sida tiga nya bela bidang dada da nemu kita bidang dada da wai besai buka dada nya da wai. Nya meh ka dipepeda berupai besai amai tubuh sida tiga nyari orang bukai tu ai. Nyadi tudah igat mensan laban ke baru deka ngangkat kediri bujang maya nya. Kira ke agi bedau tentu besai baka sida nya tang taja pan iya nya tadi enda tentu besai baka meregi tang enti maya lebuh ke begulai enggau orang bukai orang bujang ba serumah nya tu ai tak iya ke peda orang besai gari orang bukai nya ke sebengkah tadi. Uya ke tinggi tu ai sigi bansa purih ke besai tubuh de uhh rejat kaki guru janting tadi tu ai nama ne ngira tu ai nyu redup redup aja didinga pagi pagi nya au benung ka ngelawa sida ke bela besai dia datai bela besai dia iya gaga bendar ati wai meda tuai rumah ngumbang bisi datai nemui kiya pagi nya. Apu tuai. Nama kita semenyanak lama amai enda datai nemuai ngundang ngagai aku kitu. Nyau sebulan enggai kita nyudah enda bejalai kitu. Pia ku guru janting weh bejaku sambil nabi sida tiga lalu ngelalu sida tiga nya duduk ba bilik besai nya dia. Emm tak baru ngenuduk kediri sida empat ne tadi peda udah ini sebi wai tauka bini guru janting datai mai kopi enggau penganan ke udah digaga tumu pagi ne tadi. Lalu denah ke sida tiga ne tadi nuang ai kopi lalu laki mega diberi ai kopi apan nama semua. Orang indu sigi bagas wai anu nya maruh sigi selalu dipuji indu rumah panjai ne wai. Ni indai kita nengau digat. Ni endu enda dibai kita nemuai ngusung kami kitu ti igat. Pia ku indai sebi weh. Nanya meregi sambil ke nyurung kopi ngagai sida tiga nya dia deh. Emm sigi sengaja enda dibai kami tiga nya tadi bu. Taja pia nemu ga seduai tadi kami ke bejalai kitu laban ke bisi madah. Ku meregi weh. Neh. Nama ninggal ku seduai iya digat. Lama amai aku enda betemu enggau indai nuan. Ku indai sebi nyaut utai ku meregi tadi ninga pia dia deh ngumbang balu bejaku uhh kebuah enda mai seduai mih indai tadi laban kami tu pejalai lelaki ukai mega pejalai ati diri bisi kebuah. Pia ku ngumbang weh bejaku. Pengudah ngenah sida kupi, indai sebi lalu duduk ngimbai laki iya dia. Emm kira ke nyau sebatang daun ruku ke nya men tadi au udah temu nginsap tadi duai sambil sida ke berandau ati diri berandau ke pengawa rumah panjai apan nama semua nya tadi au. Kira ke sema ku jaku berandau kena ngemantup ke ati ke rindu lama enda betemu enda nemuai pangan diri duai. Dia meh guru janting penalu bejaku nyadi aku tu. Nyau munyi ke salah jaku, salah utai tanya laban enda nemu nela laban kitai tu tadi enda ulih nyaga mati pangan diri. Tang laban ke sigi udah adat kitai Iban ti temuai datai sigi aku ke empu ruang bilik tu meh dulu nanya iya tadi pejalai iya. Kati ke kita sebuat tu pejalai lantang ati diri mai rita ti manah sereta gaga sekali ke nya pejalai ti berat minta sah apan nama semua. Pia ko guru janting weh bejaku. Umba ke tudah tuai selaban ke nyadi tuai rumah tu weh sigi telandik bejaku iya weh. Ka bebaka ka kati ne menya enti guru janting ngumbang enggau aku tadi. Au ka lelandik bejaku kami tiga ka sebaka tu weh. Ninga pia ngumbang penalu bejaku nyaut utai ke tanya guru janting tadi. Eh unggal sigi baka gaya pejalai kitai ke laki tunggal. Bayak agi meh enda nentu jauh endur belalang enda nentu jauh ka lelawa. Nyau sama ba ditu aja. Nyadi pejalai kami tiga igat tu kitu tumu pagi tu baka tu iya nya. Pejalai lantang, pejalai puang. Taja pia kami tiga tu legi ngarap kediri pulai enda puang. Nyamai ga aku nyemetak sekali jaku tunggal. Emm nyadi anak bujang aku bejalai deka ngiga manuk indu ba rumah kita ditu. Engka nya nyau pemuas ke peda meh suba maya kitai ke agi serumah din. Nya nyau ngujung ke titir titir kitu meh nyau unggal. Kami tu mina tinggal siku da agi manuk sabung ka dikarap ke nya. Nya alai enti kita ditu bisi manuk indu ke bebenung ngi lanjau tau tan ke dulu unggal ami bisi nyatup ngi kami. Pia ku ngumang weh bejaku madah ngagai guru janting enggau bini iya deh sebi enda duai. Seduai sama bela enda munyi engka nya agi bela au engka nya agi bedau nangkap nama utai ku guru janting eh guru eh nama utai ku tuai rumah ngumbang tadi duai. Emm nyau muas nya baru sebi bejaku wai. Au manah amai pejalai kita menyanak tuai. Sigi aruh iya ga nyanak. Eii lapa meh nadai sida ke bebenung dara ba rumah ditu. Nyin ari setak ulu nyin nyentuk ke setak kili kin. Muti kena genap pintu ja ke bisi ngembuan anak dara memagang. Kita tiga madah dulu ngagai kami duai apai umang. Ami pagila lusa nemu kami dua ngatur iya baka ni ke penemu nuan apai umang. Pia ku sebi wai nanya laki iya guru janting sambil nawis lengan iya meda pia guru janting perlu nyaut ga. Emm anang guai. Irup dulu kopi kitai nya tuai nya enggau kita tiga nya ngagai ke chelap lagi. Pia ku guru janting wai. Iya perlu nyingkau kopi iya lalu ngulu ke sida tiga ngirup dia. Pia mega sida ngumbang meregi enggau mensan tu ai sama lama ngirup kopi tadi ne. Aaa udah nya tadi baru guru janting bejaku. Aaa iya ba penemu aku manah au. Manah meh pejalai sereta tuju ati kita menyanak kitu tuai. Aku setuju bendar enti nyema kita ari rumah nyin betampil enggau kami ari rumah tu. Sigi nya ke digiga kami ngelama tu ambi kaul kitai terit agi enggau pangan diri. Uji padah sereta tunjuk ke dia igat mensan. Ni bagi ke deka ati nuan. Aku sigi nemu apai nuan sigi bejaku ngari ke nuan laban igat meregi udah bebini semina nuan aja ke bedau. Nya alai anang malu nuan madah igat nemu kami duai apai nuan ngatur iya lagi. Pia ku guru janting wai. Ninga pia mesan lalu nensam ke mua iya. Au iya nensam ke mua nyu malu tadi tu bai laban ngasai kediri malu deka madah ke tuju ati iya. Aaa lama orang menua wai enda memunyi. Kati ke deh. Meda mensan tadi lalu enda nyaut utai ke guru janting. Dia meregi pan lalu nawis lengan adik iya. Ngasai kediri tawis adik tuai tadi dia mensan lalu baka ke tekenyit. Neh malu bendar ke tudah mensan kitai tu tadi ne wai. Emm pengawa aku tu aku nyerah ngagai apai ku aja laban aku udah madah ke iya. Pia ku mensan weh bejaku enti semuti ka apus ku tudah jaku tuai ne tadi deh. Ai nyu getar getar tudah tuai nya bejaku tadi waya palu nensam ke muai baru nyi nadai endar ga apak nya tadi ne weh. Ninga pia apai ngumbang pan lalu nyaut nyeh sigi baka nyigat ti kitai ka baru belajar bejaku. Pia ku apai iya wai nundi anak iya mensan ke nyau nensam ke mua tadi apai iya seduai meregi mina tuchum aja. Dia ngumbang penalu bejaku baru. Eh unggal sida ke bala anak tu macam pengawa kitai ke apai tu menampung pengawa sida ambi ku jurus sereta mujur. Emm igat mensan tu nyau munyi ke salah jaku seleka ku tu tuai guru. Tak besai amai. Mar amai utai ke deka tangkup iya tu. Emm utai ke deka iya bisi ba kita ditu. Kai ancan ti indu ti kingin ke nya nyin utai da pujut tapang din utai ka juluk iya. Nyadi iya tu tuai guru aku enggai jauh endar ngelimpang ambi nyamai beterus terang. Kami sebuat tu datai kitu pagi tu. Nya alai di tadi nadai meda kami tu bedau mai orang bukai laban agi ka nuku ke laban kami ka nuku kediri empu dulu ti nyema mujur baru kami mai bala ke bukai datai sekali da agi ila. Emm kami sebuat tu deka nanya anak indu seduai ke benung iya dara raya ba bilik tu. Laban nya sigi ti deka tuju kami tu ke batang bendar iya. Pia ku tuai ngumbang weh bejaku. Aaa ninga tang ngumbang madah kediri deka minta anak indu iya ke benama Sebi dia lalu tekenyit mimit weh. Pia mega Sebi lalu bisi sedekan mimit laban ke benung nyirut kopi ga maya nya tadi deh wai. Dia guru janting aaa dah lama enda munyi. Iya pan lalu nensam ke mua ke baruh baka ke bisi utai dirunding mimit. Umbas iya pengelama nya tadi. Dia guru jantin pan lalu nempik pah iya weh. Aaa peda deh tekenyit magang sida ke bedia tadi. Ukai nya memain ga tempik orang menua kitai ga nemu pemesai tubuh guru jantin kelia deh weh. Dia guru jantin pan lalu bejaku. Uji indai endu kangau kitu dulu endu nya. Ambi nyamai kitai berandau. Pia ku guru janting. Indai tadi penalu angkat ke dapur kin lalu ngangau ke endu sebi mai iya ke bilik besai kia. Tang meh lebuh sebi enggau indai ke mansang ke dapur tadi ngelawa sida bilik besai kia. Dia deh ngumbang meregi enggau munsan tang meda indai sebi baka ke bisi mai siti utai minching utai dipeda seduai eh sida tiga tadi tu ai. Laban ke rumah sida nya besai duai dia meh dapur uhh dia meh alai dapur ari beli besai tadi masih jauh laban ke bisi betakah duai betakah ngan bilik tajuk uhh sida iya tiga bendar sida iya tiga mereti ke nama utai dibincing indai sebi tadi bejalai ngelawa bilik besai kiya sambil di entudi ke sebi tadi. Nya. Nyadi bala peninga wai seberai wai din wai ditu au tusun ke 42 tu lengka ka aku nangka tu dulu ba tusun 43 ila kitai deka mending sereta deka ninga deka nemu nama te ke ngasuh sida tiga nya bisi irau ati bisi enda meh nya tadi au bekeni ke jaku guru janting nya lagi sekali ke nya setuju tauka enda. Au aku Asai ke aku pegila aku ngemansut ke tusun ketiga 43 kitai. Au terima kasih ngagai kita udah support udah nyukung channel tu udah nyukung cerita tu. Betemu kitai ba tusun ti ka datai nya aja ari aku nya bejari Panggau Libau nya bunya Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anu ninga semua. Keep support this channel siga semat selalu. Bye bye.